2020 год оказался худшим в истории мирового туризма. Наша страна и регион не исключение. Пандемия оставила и здесь свой след. В Одессе состоялась конференция по вопросам дальнейшего развития отрасли в условиях напряженной эпидситуации с привлечением международных партнеров. Участниками мероприятия стали представители туристической отрасли, органов власти Украины и международные эксперты из таких городов, как Стамбул, Краков, Якогама, Циндао, Таллин, Тбилиси, Констанца, Эдинбург и Момбаса. Глава Одесской облгосадминистрации Сергей Гриневецкий заявил, что в Одесской области даже в таких условиях есть чем гордиться. Уже этим летом самые разнообразные локации ждут туристов. Красоты Придунавья, Белгороднестровская крепость и Центр культуры вина Шаба. Правда, не стоит забывать о карантинных мерах и ответственно относиться к своему здоровью. Вчора провів таку робочу нараду з керівництвом адміністрації морських портів України і керівництвом Центру культури вина Шаба. Ми відпрацьовуємо проєкт будівництва сучасного причалу на Дністровському лиману з тим, щоб задіяти роботу туристичної такої складової Білгородністровська фортеця, Центр культури вина Шаба, маяки Одеського району і місто Одеса з тим, щоб яхти і човники заходили саме до цих об'єктів. І це був би перший магніт Бессарабії. Далі другий магніт Бессарабії – це Затока, Вилково, місто Ізмаїл.